Nie ma co jak przyjść na łono natury i słyszeć piłę. W każdym razie jestem dzisiaj w miejscu, w którym ponad rok temu zaczynałam film z ekoeksploracji. Może pamiętacie akcję zapoczątkowaną przez ziomków z nieustannego wędrowania? No i to były dobre czasy, bo ja dzisiaj troszeczkę chciałam porozmawiać o tych złych. Przytrafiło mi się coś takiego, co tak naprawdę chciałam może nie tyle utrzymać w tajemnicy, bo to byłoby, myślę, że niemożliwe, ale nie chciałam z tego robić żadnego wielkiego halo, to na pewno. Po czym, kiedy zdałam sobie sprawę z tego, ile więcej miałam szczęścia niż rozumu, to postanowiłam jednak przekuć to, co przytrafiło się mojej skromnej osobie, w jakieś doświadczenie, którym mogłabym się podzielić z wami. Słuchajcie, na pewno znacie taką osobę jak Emilia Clarke. Otóż Emilia Clarke grała Daenerys, czyli matkę smoków w Grze o Tron. Ja wprawdzie jestem mamą tylko jednego smoka, ale za to takiego prawdziwego. Natomiast z panią Emilią łączy mnie coś jeszcze. Mianowicie w 2011 roku Emilia Clarke doznała pęknięcia tętniaka mózgu, które na szczęście przeżyła. Jednak znalazła się na sali operacyjnej. Łącznie na tej sali operacyjnej lądowała z powodu tętniaków 3-krotnie. Na szczęście, mimo że obecnie część jej mózgu nie funkcjonuje, jest bezpieczna, nadal występuje, jest aktywna zawodowo, założyła także fundację Same You, której celem jest pomoc osobom z takimi schorzeniami jak tętniak właśnie. No i generalnie mogę powiedzieć jej, że witaj w klubie. Albo co ona może bardziej powiedzieć mi, że witaj w klubie. Dla mnie nagrywanie tego filmu jest troszeczkę absurdalne. To znaczy, zawsze w sesji wplatałam trochę prywaty, bo nie do końca potrafię tego nie robić. I są też inne pasje, z którymi chcę sesji dzielić. To znaczy na przykład muzyka. Ale nigdy nie sądziłam, że posunęłabym się do aż takiej prywaty. Jednak, tak jak mówię, zaczęła się w pewnym momencie rodzić we mnie pewna misyjność. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tętniaki mózgu, najprawdopodobniej tętniaka mózgu będzie miała co 20 osoba na świecie. Mówimy więc o 5% populacji zagrożonej tym schorzeniem. Tętniaki praktycznie nie dają żadnych objawów, to znaczy ja o swoim nie wiedziałam kompletnie. Nie wiem, ile lat siedział w mojej głowie, być może ile miesięcy. Nie wiem nawet, z jakiego powodu się we mnie wziął. Przyznam szczerze, nie jestem święta, a raczej nie byłam święta i po prostu lubię się bawić, lubię imprezować. Jednak od ponad 5 lat, no choćby nie spożywam alkoholu, bądź przez cały ten czas zdarzyło mi się go spożyć dwukrotnie i to w małych ilościach. Natomiast są inne czynniki genetyczne, na przykład, bądź też całkowicie losowe. Natomiast ryzyko, że tętniak pęknie, wzrasta każdego roku mniej więcej od 1 do 2%. Tętniak pęknie u 1 na 10 tysięcy ludzi i pomyślelibyście teraz, że okej, ta statystyka może nie brzmi aż tak fatalnie, ale teraz dodajcie do tego fakt, że większość ludzi po prostu o swoim tętniaku nie wie i dowie się właśnie w momencie, kiedy pęknie. Wspomniałam, że tętniak Emilii Clarke pękł, to znaczy ona po prostu o nim nie wiedziała, nie miała zielonego pojęcia, że ma coś takiego w głowie. A więc co się stało? Słuchajcie, pęknięcie tętniaka mózgu nie jest jednoznaczne z wyrokiem śmierci, ale jest jednoznaczne z krwawieniem podpajęczynówkowym. I przeżywalność takiego zdarzenia to jest gdzieś 40 do 50%. Kurde, jak mnie żrą komary. Ledwo co mi krew wróciła do normy po odstawieniu leków. Ja o swoim tętniaku dowiedziałam się zupełnie przypadkiem. Gdzieś w październiku zeszłego roku zaczęłam już na poważnie obserwować problemy z moją prawą ręką. Ja jestem osobą praworęczną. Generalnie lateralizacja w moim ciele jest całościowo na prawą stronę. I wczaśniej, kiedy te objawy nie były takie nasilone, nie były one tak uciążliwe, jednak no, chociażby gra na basie, czy takie czynności jak pisanie, czy trzymanie kubka stawały się po prostu uciążliwe. Udałam się zatem do neurologa. Neurolog powiedział, że przyczyn może być dużo. Rzeczywiście zauważył, że
to napięcie mięśniowe po lewej stronie jest lepsze. No i wysłał mnie na rezonans magnetyczny. Tutaj uwaga, od dość sporej liczby osób słyszałam, że dostały odmowę wykonania rezonansu, ponieważ rzekomo są zbyt młode. Słuchajcie, nie dajcie się takim po prostu pierdołom, bo to nie jest prawda. Nikt nie jest ani za młody, ani za stary, żeby mieć jakieś badanie. Po to te badania są, żeby je robić. Powiem tak, w całym tym procesie, gdyby nie to, że mam ubezpieczenie zdrowotne, prywatne i dodatkowo po prostu mam znajomych lekarzy, mam siostrę lekarkę, to osoby chyba po prostu mnie lubią z jakiegoś powodu, bo naprawdę spontanicznie i ekspresowo mi pomogły, za co bardzo dziękuję. To miałabym ogromny problem. Udało się załatwić rezonans na 23 grudnia, super termin w ogóle. I szłam na to badanie z takim przekonaniem, że no nic tam nie wykryją, że pewnie to osłabienie ręki jest po COVID-zie, albo po prostu się przemęczam, bo no nie oszczędzam się, teraz może troszkę bardziej. No i jak przyszłam do domu, może z pół godziny po badaniu, dzwoniła do mnie pani z diagnostyki, żebym się jak najszybciej skonsultowała z neurologiem lub neurochirurgiem. Więc ja zapytałam, czy coś jest nie tak, bo pierwszą moją myślą był jakiś guz. Faktycznie od 18 roku życia mniej więcej dolegają mi dość spore bóle w tej części głowy, gdzie się okazało, że jest ten tętniak. Natomiast najprawdopodobniej nie jest to skorelowane w żaden sposób, ale nie wiadomo, no bo z tymi tętniakami po prostu nic tak do końca nie wiadomo. No i zapytałam, czy coś jest nie w porządku. Pani powiedziała takim grobowym głosem, że nie może mi udzielić żadnej odpowiedzi. No ale za chwilę przyszedł mi wynik badania w aplikacji, więc zanim jeszcze wiedział o nim mój pan neurolog, no to wiedziałam o nim ja i tak musiałam sobie naprawdę usiąść, jak przeczytałam słowo tętniak. Moja mama jest nauczycielką i pamiętam, jak byłam dzieckiem, nastolatką, może taką wczesną. Mama przyszła kiedyś taka przerażona po prostu do domu, bo okazało się, że jeden z jej uczniów, chyba był to uczeń liceum, że został u niego właśnie wykryty tętniak. To były albo późne lata 90., albo wczesne lata 2000. I pamiętam, że mama mówiła, że to jest coś po prostu, że raz, dwa ciach i koniec. To jest oczywiście prawdą, tym bardziej w tamtych czasach. I powiedziała, że ona się boi głośniej odsunąć krzesło, bo jeżeli jemu skoczy ciśnienie tętnicze na skutek na przykład przestraszenia się czegoś, to po prostu ten tętniak mu pęknie i będzie po gościu. I ta dokładnie opowieść przypomniała mi się w momencie, kiedy dostałam mój wynik, więc jakaś tam panika była. Dodatkowo, czego nie wiedzieliście z kanału, bo nie mogliście wiedzieć ani z żadnych innych socjali, ale generalnie od wielu miesięcy, na szczęście jest to już pieśń przeszłości, miałam w życiu kiepski czas. Powiedziałabym nawet, że no więc gdzieś tam te skoki ciśnienia i tak miewałam regularnie. Nie wchodząc w szczegóły, bo już zrobiłoby się zbyt ckliwie, zdecydowanie. Wynik przyszedł, ja tak na niego spojrzałam, zrobiłam sobie, zrobiłam takie... To jest dramat, kurwa, to jest dramat. I przyszedł czas na konsultację z lekarzem. Lekarz wysłał mnie na rezonans angiograficzny, czyli po prostu taki skupiający się znowuż na głowie, ale już na funkcjonowaniu tętnic. Ja mam takie coś, że strasznie nie lubię wenflonów i strasznym przeżyciem, takim nieestetycznym, może bardziej niż bolesnym, bo to nie boli, ale był dla mnie rezonans z kontrastem, że w ogóle to coś ci wleci, jakieś radioaktywne do układu krwionośnego. No i strasznie się cieszyłam na tym angio, że może to tam jakaś, komary, że może na tym zwykłym rezonansie to wyszła jakaś lipa, że może się poruszyłam. No i strasznie się cieszyłam na angio, że nie było kontrastu. No ale angio dokładnie potwierdził to, co wykrył pierwszy rezonans. I niestety trzeba było się z tym zmierzyć. Zapisałam się do neurochirurga, termin oczekiwania na wizytę prywatną wynosił ponad 2 miesiące. Tuż praktycznie przed tą wizytą okazało się, że pan profesor sam poszedł na L4. No i w tym momencie muszę wam powiedzieć, że miałam takie... Okej, widocznie może tak miało być.
Może po prostu to jednak nic takiego, może panikuje. Na pewno jak ten lekarz wróci z tego L4, to wtedy się to będzie dało zrobić. No i tak jakoś rozmawiałam na ten temat z kolegą, z którym często jeżdżę na wyprawy. I przypomniało się koledze na szczęście, że przecież mamy wspólną znajomą, panią doktor. Po prostu pani doktor wspomogła mnie, bardzo mnie mocno wsparła w tym, żeby ten termin zabiegu, operacji wyznaczyć. Także no słuchajcie, jak nie drzwiami, to oknem, bo kurde, z tym nie ma żartów. Naprawdę to jest cholerne paskudztwo. No i operował mnie cały zespół, cały sztab lekarzy w sali, która w ogóle mogłaby przypominać, nie wiem, scenografię do obcego Star Treka. No okej, ale o tym zaraz. Więc od momentu rozmowy z panem doktorem, który nadzorował cały ten zespół lekarski, minęło około 2,5 tygodnia, aż trafiłam na stół, więc to naprawdę była taka interwencja ekspresowa. Operowano mnie w Uniwersyteckim Centrum Klinicznym w Katowicach, gdzie też na szczęście praktykuje moja siostra i której też chciałam serdecznie podziękować za to, że była przy mnie po prostu cały ten czas i oczywiście drugiej siostrze za samo wsparcie psychiczne i za opiekę nad kotami i mamie i w ogóle, Boże, dobra, podziękowania jeszcze będą za chwilę. Generalnie są, można tak wyróżnić, dwa takie podstawowe typy zabiegów prowadzące do zabezpieczenia tętniaka. Pierwszy to jest klipsowanie, jest to interwencja neurochirurgiczna, czyli wymaga ona otwarcia czaszki. Podobno jest ona bezpieczniejsza, ale nie chciałam jakoś, żeby otwierali mi czaszkę, a poza tym na szczęście nikt mi nawet tego nie proponował. Powiedziano mi wprost, że z racji tego, że jestem jeszcze osobą młodą, to kwalifikuję się do tak zwanej embolizacji, czyli do metody endowaskularnej. Endo w środku, waskularnej, czyli naczyń krwionośnych. Polega to na tym, że tutaj, dokładnie w to łódko, wprowadzono specjalną sondę. Najpierw wykonano badanie tak zwane DSA, czyli tak sobie kuknięto jeszcze na ten tętniak z bliższej perspektywy. A następnie w pełnej narkozie, po całkowitym ustaniu jakichkolwiek, że tak powiem, naturalnych funkcji z mojej strony, czyli również niestety po elektrowstrząsach, no, wykonano tą zasadniczą procedurę embolizacji tętniaka mózgu, czyli po prostu tą sondą się wchodzi do tego tętniaka i tam umieszcza się różnego rodzaju implanty, które mają na celu właśnie zapobiec pęknięciu. W moim przypadku potoczyło się troszkę inaczej niż myślałam. Zakładam, bo nie miałam okazji po operacji porozmawiać jeszcze z panem doktorem, zakładam, że po prostu coś się musiało wydarzyć, że ta decyzja została zmieniona. W moim przypadku skończyło się na założeniu stentu kierunkowego, czyli takiego urządzenia, które zmienia kierunek przepływu krwi, i na 6 spiralach stabilizujących. Dlaczego ta metoda jest mniej bezpieczna? No, nie jestem fachowcem, natomiast lekarz powiedział mi przed zabiegiem szczerze, że to jest 50-50. Albo pęknie w trakcie, no, albo się uda. I w moim przypadku po prostu się udało dzięki tym niesamowitym ludziom, całemu zespołowi medycznemu, któremu serdecznie dziękuję. Cała hospitalizacja trwała również dzień dłużej niż zakładałam. Do szpitala przyszłam we wtorek. Wiadomo, pierwszy dzień to są jakieś tam podstawowe badania i tak dalej. Później w środę 18 maja był zabieg, także teraz mam urodziny 12 lipca i 18 maja. Bo takie moje, można powiedzieć, drugie urodziny zamierzam celebrować teraz co roku. Narodziny i urodziny, no, zwał jak zwał. Wyszłam do domu w sobotę, czułam się super. Sama hospitalizacja, no, nie należy do przyjemności. Po zabiegu przez około 2 doby nie wolno wam wstawać. Ja oczywiście jestem osobą szalenie ruchliwą. Jednocześnie jestem też osobą z takiego już psychicznego, psychologicznego punktu widzenia. Jestem osobą wysoko wrażliwą, więc to całe przebodźcowanie sensoryczne, cały ten ogrom emocji to nie ułatwia i nie ułatwiało mi
pobytu w szpitalu. Starałam się wyszaleć w ostatni weekend, bo to dosłownie mógł być ostatni weekend i zdaję sobie z tego sprawę, więc odpowiedzialnie, ale starałam się jakoś pobawić jeszcze. No i gdzieś tam wracanie do tego myślami strasznie mi pomagało. Powodowało, że jakoś, dobra, mówię, okej, mogę się ruszać tylko w jednej płaszczyźnie, co nie? Znaczy w ogóle niby się nie mogłam ruszać, nie mogłam zginać tej prawej nogi, no bo tam był opatrunek hemostatyczny, ale jakoś właśnie tak operowałam jak te postacie w platformówkach 2D na jednej płaszczyźnie. Wiecie, po prostu cały wasz świat się nagle staje płaski i żyjecie między jedną szafeczką a drugą, a przyciskiem do wezwania pani pielęgniarki. Kolejnego dnia, w piątek, że to był piątek, mogłam już wstać. Tak, piątek. Mogłam już wstać. Najpierw oczywiście jest nauka chodzenia, czyli musicie sobie usiąść na łóżku, spuścić sobie nogi i po około 30 minutach przychodzi fizjoterapeuta, bierzecie sobie cewniczek do rączki, przechodzicie sobie długość korytarzyka, jak nic się w głowie nie kręci i tak dalej. Następuje ten upragniony moment, czyli prysznic, no bo oczywiście całe mycie wszystkiego, nawet głowy, no musi się po prostu odbywać w łóżku. Dziękuję mojej siostrze za nieocenioną pomoc w tych wszystkich procesach. Jeżeli chodzi o rekonwalescencję, to niestety dużym problemem, myślę, że systemowym w Polsce jest po prostu dość spora dezinformacja. Ja powiem wam szczerze, tak do końca dalej nie wiem, co mi wolno, a czego nie wolno. Eksperymentuję, ale powoli, cały czas się konsultując z siostrą. I staram się oczywiście na bieżąco wykonywać wszystkie badania laboratoryjne, kontrolne, jakieś dodatkowe, tak, typu coś boli, coś się psuje, no to od razu szczerze, mimo że nie lubię tego, bo kto to lubi, no ale staram się do tego lekarza od razu iść. Choćby z szacunku do pracy dla lekarzy i pielęgniarek i pozostałego personelu medycznego, którzy uratowali moje życie. No nie mogę teraz tego spieprzyć, tak? Zalecana jest dieta niskosodowa. Oczywiście powinno się unikać jakichkolwiek substancji, używek, które spowodowałyby wzrost ciśnienia tętniczego. No ale to już praktykowałam wcześniej i to już wiedziałam wcześniej. Od momentu operacji, no wcześniej miałam, tak jak wam mówiłam, te rwące bóle głowy, one dalej są, one się pojawiają. Myślę, że są takie dni, zwłaszcza jak jest ciepło, że nawet częściej. Więc czasami mnie po prostu zamroczy, bo to jest taki ból, jakby naprawdę was ktoś lał siekierą po głowie. Albo jakby ta raz wbita siekiera po prostu powodowała ciągły, tępy ból. No mam jeszcze takie powidoki, takie czarne smugi czasami mi się robią. Tego wcześniej nie było, no ale na nowo kształtuje się krążenie w głowie, więc tutaj zakładam, że to jeszcze potrwa. Jakieś mroczki czasami latają, tak jakby wam opiłki żelaza wpadły do głowy. Ale to naprawdę jest mała cena, to wszystko, tak? To jest absolutnie mała cena za to, że po prostu żyję, jestem. Moje szanse na normalne życie, na normalne funkcjonowanie i taki stopniowy, ale spokojny powrót do normalnego życia, że to wszystko jest możliwe. To mi się nie mieści absolutnie w głowie, ile mam szczęścia. I oczywiście chciałabym masę podziękowań skierować do wszystkich ludzi, którzy wsparli mnie dobrym słowem, dobrym czynem. Mam tu na myśli przeróżne rzeczy, od zwykłej rozmowy, po wyjście gdzieś tam na miasto, pogadanie przed operacją, czy po zapytanie, jak się czuję. No po prostu takie zwykłe rzeczy nabierają ogromnej mocy w momencie, kiedy gdzieś tam się zawiśnie, jak to leciało w tekście od razu, między zdychaniem a zmartwychwstaniem. Bardzo mi ten cytat chodzi po głowie właśnie od kilku miesięcy. Chciałam podziękować szczególnie jednej osobie, która roztoczyła nade mną szczególną opiekę i dosłownie staje na uszach, rzęsach i nie wiem czym jeszcze, żebym była po prostu w komforcie i żebym była szczęśliwa i to, co robisz, jest zajebiste. Nawet jeśli czasem nie potrafię tak do końca wyartykułować tego, co myślę i co czuję, to właśnie tak jest. Ale wiem, że chcesz pozostać osobą anonimową.
Chciałabym serdecznie podziękować całej mojej rodzince szalonej, zakręconej, zwariowanej, za to, że cały czas mnie wspierali. Wiadomo, tutaj jeżeli chodzi o taki ogrom pracy manualnej, faktualnej, to najwięcej wykonała Julka, moja siostra, która, tak jak mówię, jest młodziutką lekarką i jest niesamowita. Natomiast całej mojej rodzince chciałabym podziękować tak samo z całego serca. Wszystkim moim przyjaciołom, którzy przyczynili się do tego, że po prostu czułam i czuję się dobrze, przynajmniej psychicznie. No i chciałabym podziękować mojej znajomej pani doktor, która umożliwiła mi po prostu pójście na tą operację w ludzkim, godnym terminie i w niesamowitych w ogóle warunkach. Jak zobaczyłam, do czego jest obecnie zdolna w takim pozytywnym sensie współczesna medycyna, to po prostu mnie zatkało. I naprawdę ogromne podziękowania dla wszystkich pozytywnych, dobrych ludzi. Jesteście super, kocham was i się nie zmieniajcie. Natomiast właściwie bodźcem do nagrania tego filmu, jak patrzę w podgląd, bo nie wiem, czy mi się ostrość nie rozmywa, bodźcem do nagrania tego filmu oczywiście był taki aspekt edukacyjny, ale był też taki nieprzyjemny aspekt, mianowicie niektórzy tak myślą, i to chyba się podciąga pod tą edukację, że wyjdziesz ze szpitala i już jest ok, jest zajebiście. Nie jest ani ok, ani zajebiście. Chodzisz spuchnięty, chodzisz, no przykro to mówić, ale cholera zagrzybiały, tak? Bo niestety zawsze jest tak, że w szpitalu się czymś tam zarazisz. W przypadku tej metody endowaskularnej chodzisz z ogromnym krwiaczkiem sobie tutaj, takim dosłownie na całe udko, który znika masę czasu. U mnie zniknął szybko, bo to był chyba miesiąc. Natomiast parę tygodni przed zabiegiem i wiele tygodni po zabiegu jest się na lekach przeciwzakrzepowych. Ja byłam na Acardzie i na Brilik. W szpitalu dostawałam też oczywiście hirudynę w brzuch, natomiast no, te leki podawane doustnie gwarantowały mi to, że po prostu nie musiałam sobie tej hirudyny bić w brzuszek i no po prostu no jestem jeszcze w miarę młoda, tak? No dzięki temu nie porobiły mi się jakieś wzrosty i tak dalej, i tak dalej. Więc nie jest ani ok, ani lajtowo, ani zajebiście. Nie mam za złe osobom, które tak sobie pomyślały, że wyjdę i będzie wszystko po staremu i będę jak mały rowerek. Wiecie, ja jestem strasznie aktywną osobą, no bo wiecie to z tego kanału. To, że ja chciałabym coś dalej robić, nie oznacza, że ja mogę to robić. I to nie oznacza, że mi się nie chce tego robić, bo mnie to denerwuje, że nie mogę tego robić. Będę chciała wrócić do wszystkich aktywności, które prowadziłam, natomiast to nie jest możliwe. Jeszcze nie jest i nie wiem, kiedy będzie. Teoretycznie powinnam przez rok od operacji zakładać, że będzie potrzebna kolejna, że no kurczę, niekoniecznie ten cały koszmar się skończy. Ale po tygodniu L4 wróciłam do pracy. Wróciłam do pisania. Jeszcze nie do końca wróciłam do nagrywania, bo nie potrafię i nie wiem, kiedy będę potrafiła. Ucieszyło mnie pierwsze wyjście na siłownię po tym wszystkim, które miało miejsce z 2 tygodnie temu, czyli gdzieś na początku lipca. I podczas którego się ekstremalnie oszczędzałam, więc tak teraz wygląda moja aktywność fizyczna. Wszystko stopniowo i pomału. I tak jak mówię, jeżeli gdzieś nie dojechałam, napisałam Ci, że nie jestem w stanie, to znaczy, że nie byłam w stanie, bo mogło mi być niedobrze, mogła mnie boleć głowa, mogłam nie być w stanie kierować autem, chociaż kocham to robić. Ale nie mogę poświęcać bezpieczeństwa uczestników ruchu drogowego, bo ja mam ciśnienie, że muszę gdzieś dojechać. Bądźmy poważni. Czasami złapałam się na tym, zwłaszcza krótko po operacji, że było tak, że byłam przekonana, że z kimś rozmawiałam, dzwoniłam. Okazało się, że mi się to po prostu uroiło. No,
wiecie, wsadzili mi tytan w dekiel, tak? Więc naprawdę takie rzeczy też mogły się dziać. Chciałam Wam więc wyklarować całą tą sytuację. Niestety materiały, z których korzystam teraz, żeby składać filmiki, to są przeważnie materiały archiwalne. Wybieram się oczywiście na Home Industry Fest, bo praca na Ignacym zawsze była, jest i będzie dla mnie priorytetem. I oszczędzam wszelkie siły, żeby być od początku do końca tegorocznej edycji. Będę tam z Wami, będę tam dla Was. No i co jeszcze? Ja Wam życzę dużo zdrówka, to przede wszystkim. Badajcie się, nie dawajcie sobie wcisnąć żadnych kitów, tak? Że jesteście za młodzi na rezonans, że to, że Was boli, to nic nie oznacza, że pewnie jesteście przemęczeni. Absolutnie nie dawajcie się zbyć, walczcie o swoje. Jeżeli trzeba wyskoczyć z ostatnich zaskórniaków, żeby zrobić sobie jakieś badanie albo kupić jakieś lekarstwo, to serio poświęćcie parę 4-paków, poświęćcie parę pizzusiów, czy co tam lubicie i idźcie, zróbcie to badanie, bo są rzeczy, które nie dają objawów, są rzeczy, które nie bolą i potrafią po prostu w ciągu chwili zakończyć nasze życie. Dziękuję Wam wszystkim, że byliście tutaj. Jeżeli ten film był dla Was za ciężki, musieliście sobie robić pauzy albo przerywaliście, ja to w pełni rozumiem. Przepraszam, jeżeli czasami mój język nie był dostatecznie bezemocjonalny, ale ciężko się do czegoś takiego ustosunkować bez emocji. No i chowcie się. Do następnego.